Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, Fadoli. Iya, jangan lupa subscribe dan nyalakan tanda lonceng untuk mendapatkan informasi terbaru dari channel ini. Sorry ass DJ. Oma, berra. De' gape passadianna namu je. Pertama tu ke sana aku ni sini. Naung napa kupuakko, kaka passadiai. Liai, liai itu, liai, liai, liai. Liai. Hujan matu tu, kaka matu, mak pernah na buta mataku. Ya, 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 kita nak. Ya. Bilang ka bicara jangan kamera Instagram, kamera biasa pake. Nah, asli. Engka doi, cinta makanya ku kuat tuh. Ya, sini ki cantik. Cantik lah. Jangan cenga, jangan cenga. Cukup, cukup, cukup. Ayo, ayo, cenga. Kenapa kalau tua sandro? Biasa. Cukup kena ya, cukup kok ya. Jangan kena ini. Udah kayak begini kok ya. Beli turun kok ya. Dia ini kamera ya, dia ini kamera. Iya. Iya, iya. Baru bicara, aku lama, Bu. Inilah aksi Bugis dalam rangka mappasallang. Tadi berani tinggal, apa kamu apa ya, aku biasa. Iya, bisa ini. Bangka pasti duluan. Mulai tu. Sada ko. Berani nggak? Iya, pamit balo-balona e. Masa ini balo-balona e, Cang e? Nah, sila mantap pakai repau jo cinampa. Sudah kenre jolo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana Om Bos pale? Wah. Ada apa? Allah, delapan. Yang pertama juga. Hijau, hitam. Ada di gambar, ah? Sama ki foto lo, ro dia nuna hebat. Ulang, tahan, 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 ya. Ya, gitu. Oke. 50.000. Weh, kanja bagaiangnge. Tantana saja liwara anunna, kanja ada tantana. Tantana. Kanja bagai tantana, tantana.